Anya ti bunga, ken maaramidan no addaanak iti kinasirib. Proverbs chapter 3 verse 13 to 36. Nagasat ti tao nga agbalin a masirib. Ti tao a makagunod iti panakaawat. Ad-ado ti magunguna iti sirib ngem ti pirak. Napatpateg nga adayo ngem ti balitok. Napatpateg nga adayo ti kinasirib ngem ti alahas. Saan ang maartapan ti uray anya at arigagayam. Ipaay na kengka ti atidog a biag, kastamet ti kinabaknang ken dayaw. Ti kinasirib mabalin na aparagsaken ti panagbiag mo. Maidalan na ka iti panagbiag mo nga awan pakaan-anuam. Nagasat dagiti agbalin a masirib. Ti kinasirib ikanan to ida iti biag. Pinarswa ti apo ti daga babaan iti kinasirib na. Insaad na dagiti langit babaan iti panakaawat na. Babaan iti sirib na nagayos dagiti karayan. Ket nagtudo iti daga. Anak ko, di mo pukawan ti kinasirib ken sirmatam. Di mo ipalubos ang maikatdakeng ka. Isudan to ti mangted iti natalinaay ken naragsak a biag. Awan to ti pakan-anwam iti dalan mo, ket pulos adikan to maitibkol. Awan to ti kabuteng mo no agidda ka, ket naimas tulata ti turog mo iti agpatnag. Di kanto agdanag iti anyaman adidigra akellaat adumteng, kas kadagiti didigra akas labagyo amang dadael kadagiti managdakdakes. Salakniban na katiapo kat dinan to ipalubos a maipalabog ka. Proverbs chapter 2 verse 6 to 8. Tatiapo timangted iti kinasirib. Isut pagtaudan ti ammo ken panakaawat. Tulungan ken salakniban na dagiti nalinteg ken dagiti nasingpet. Aywanan na dagiti saan amang idumduma. Ket saluwadan na dagiti napudno ken kuana. Proverbs chapter 16 verse 16. Nasaysayaat nga adayo ti kinasirib ken ammo ngem ti balitok ken pirak. Proverbs chapter 19 verse 8. Tulongam ti bagim, ket adalam ti amin a mabalin mo a sursurwen. Laglagipem, ti inadal mo ket rumangay kanto. James chapter 3 verse 13. Adda kadi masirip ken manakaawat kada kayo, no adda masapul nga ipakita na, babaen iti nadalos a panagbiag na, ken dagiti nasayaat nga aramid na, a mabuyugan
iti kinapakumbaba ken kinasirib. Proverbs chapter 11 verse 12. Kinamaag ti panangumsi iti padam a tao. Ngem no adda pa nakaawat mo, kay kayat mo ti agulimek. Proverbs chapter 4 verse 6 to 9. Di mo baybayan ti kinasirip ket salakniban na kanto. Ayatem ket aywanan na kanto. Kang runaan unay ti pananggunod mo iti kinasirip. Ipan mo ti amin a kabailam amang gunod iti panakaawat. Ipateg mo ti kinasirip ket itanok na kanto. Awatem ket idaydayaw na kanto. Tinto kinasirip tinadayag abalangat mo. Ephesians chapter 5 verse 15 to 17. Ngarod, anadanyo ti panagbiagyo. Di kay agbiag akas nakunen at tao. No di kat kas mamasirip. Usaren niyo ti amin agundawayo nga garamid iti naimbag, agsipod padakes dagitoy nga aldaw. Di kay ngarot agkunkuneng, ammuan niyo kitdi ti kayat ti Apo nga aramiden niyo. Psalm chapter 37 verse 30 to 31. Tinalinteg a tao na insiriban dagiti balikas na. Ket tumutop dagiti amin as sasawan na. Salimetmetan na ti linteg ti Dios iti puso na. Ket saan na apang panawan. Proverbs chapter 1 verse 7. Tapno maadaan ka iti ammo, masapul nga agdayaw, ken agbuteng ka iti Apo. Laisen dagiti maag ti kinasirip, ket dida kayat ti agsursuro. Proverbs chapter 3 verse 7. Di mo ipagarop a masirip ka. Agbuteng kakitdi iti Apo, kat di ka agaramid iti dakes. Proverbs chapter 13 verse 1. No masirip ti anak, dumngeg no babalawan ti amana, akas panangisuro na kenkwana. Ngem pulos asaan nga awatan tinatangsit ti biddot na. Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Ikkan ti Dios iti sirip, ammo ken ragsak dagiti kaay-ayo na. Ngem pagtrabahuan na dagiti managbasol. Mangged ken agsalimetmet da tapno maited ti matgedanda kadagiti kaay-ayo na. Awan sirserbi na amin, mayarig iti panangkamat iti angin. 1 Corinthians chapter 1 verse 25. Tati maipagarop a kinamaag ti Dios na sirsirip ngam ti kinalaing ti tao. Ket ti maipagarop a kinakapsot ti Dios na bilbileg ngam ti pigsa ti tao.
James chapter 3 verse 17. Ngem umuna-unay nasinaw ken awan mulit na ti kinasirip nga aggapo iti ngato. Natal na alumamay ken manakigayen. Manakipagrik na ket agbunga iti nasayaat nga aramid. Di mangidumduma ken di agin kukuna. James chapter 1 verse 5. Ngam no agkurang ti siya sinuman kada kayo iti kinasirib, agkararag kuma iti Dios ket maikanto. Ngamin, managparabor ti Dios ken si aayat amang ted kadagiti amin at tao. First Corinthians chapter 1 verse 30. Ngam inasidag na da kayo ti Dios ken ni Kristo Jesus. Tapno makikadwa tayo ken kuana. Kat pinagbalin na nga isu ti kinasirip tayo. Babaan ken ni Kristo mapalintag tayo iti Dios. Mapagsanto tayo ken mawayawayaan tayo. Proverbs chapter 29 verse 11. Bulusan ti maag ti pungtot na, ngem naanos ti masirip ket dengelan na ti riknana. Proverbs chapter 15 verse 12. Ti tao at tilabagina ti talken na, saan na akayat ti paisuro. Pulos adi agkid daw iti pamagbaga kadagiti masirip. Proverbs chapter 19 verse 20. No dumngeg ka iti pamagbaga kat si aayat ka nga umawat iti panursuro, addan tual daw asumirip ka. Amen.